to Mr. May. Yes. Right, we spoke, I appeared just before with Advocate Herzog present. Yes. This is an application for the full disclosure of the police docket, which includes A, B, and C section thereof. In the addition to the disclosure of A section, the applicant seeks disclosure of audio recordings done at the time of search and seizure process at the applicant's place. The applicant further seeks disclosure of the entire military docket under the Dhaka Military Police Case Number 07/11/2017, which also includes A, B, and C sections of such docket, pocket book entries, notes of investigators of the above dockets, all witnesses' statements and real evidence forming part of the investigation of the applicant. Inkundla ke ngoku izawuthi ibe nezinto ezithile ezawuzicaphula mayelana nesicelo ke sifakile sokokuba ucela ukunikwa inxalenye ebiselele ngasemva kweli dokethi sayiphawula ngonobumba u-C apho ke iqulathe into yoshicilelo audio lwasemzini wayibiza ke ne-case nombolo yayo kodwa u-A no-B oyinxalenye yalo idokethi eli usowulinikiwe. Ngoku sijongene nomcimbi weli candelo lingu-C ungekalinikwa ngokwesicelo sakho. The Dhaka military docket relates to the criminal prosecution of Ms. Nombasa Mtswandwa Ndlovu, in bracket Nombasa, in the Pretoria Specialized Commercial Crimes Unit, in bracket SCCC, close bracket. Icaphule ke kwakhona inkundla ngoku netyala eliphantse labe liyafana neli lakho labiza ke igama likammangalelwa apho wayevele kwinkundla esiyibiza uba yi-SCCC ngamafutshane, i-Specialized Commercial Crime Court ngolwasemzini. Who the respondents intend to utilize as a Section 204 witness in CASU. Her fraud case has since been removed from the court's roll following the defense bringing a successful Section 342A of Act 51 of 1997 application against the prosecution. Kulapho ke umangalelwa wayefake isicelo khona into yokokuba ajike abe lingqina labezotshutshiso ngenxa yobungqina awayenabo nasemveni kwesicelo esasifakiwe ukuba kufakwe isigqibo esiphuma kwintloko yabezotshutshiso saye saphumelela ke eso sicelo ngelo xesha. Background. The applicant is arraigned in this court with a total of 13 counts, which includes, amongst others, corruption in contravention of the Prevention and Combating of Corrupt Activities Act 12 of 2004, money laundering in contravention of the Prevention of Organized Crime Act 121 of 1998. Xa sithi ke sivelele kancinane nje kwimbali yamatyala ojongene nawo. Pardon, my lord, is it 13 counts? 1, Yes. Ujongene ke namatyala ali-13 ubuninzi balo apho xa sikhankanya kukhona ke ubuqhophololo kwakunye nokubhudisa ngemali nokuzama ukukhuthaza ke ukunyoba ngamatyala esajongene nawo lawo. Sibuyela kwimbali nje kancinci kumatyala ojongene nawo. The applicant is legally represented in these proceedings. Umelwe ke ligqwetha kwinkqubo le. This matter served for the first time in this court on the 16th October 2024, when the applicant informed court that she intends to bring the application for the full disclosure of the above mentioned dockets. Ityala ke eli liqale ukuvela kulena inkundla ngomhla we-16 kwinyanga kaOkthobha kunyaka ka-2024 apho waye wafaka khona ke isicelo sento yokokuba ufuna okanye ucela ukuba unikwe yonke into equlathiweyo kwidokethi N. The matter was then adjourned to the 5th of December 2024 for that purpose. Laze ke ityala eli lanqunyanyiswa limiselwa kumhla wesi-5 kwinyanga kaDisemba kwakunyaka ka-2024 sisenzela ke oko uba uzifumane zonke ezi zinto ubuzicela uba zibe ngakuwe ngokulungiselela ukuxoxa ityala. On the 5th December 2024, The respondent was not ready to proceed as they were served very late with the applicant's set of arguments and they needed an opportunity to familiarize themselves with the authorities referred to by the applicant, and the matter was then adjourned to the 20 January 2025. Kwaze ke ngalo mhla wesihlanu kuDisemba kunyaka ophelileyo safumanisa into yokokubana anikakulungeli into yokokubana iqhubeke kusekhona izinto eziqhwabelayo ezithile ezishotayo ezifuna into yobana yokuhlala phantsi nizihlanganise ukwenzela kuzovana ngokupheleleyo. Salinqumamisela ke umhla we-20 kwinyanga kaJanuwari kulo nyaka sikuwo u-2025. Up until that stage, the respondent was represented by Advocate Manyati together with Advocate Ramsingh. Ukuzokuma kwesi sigaba ke abezitshutshiso ke ibingabo ebemelwe okanye ingumnumzana uManyathi omele abezotshutshisi. On the 20 January 2025, the respondent was then represented by Advocate Lowe together with Advocate Ramsingh, and the following was placed on record. One, that the respondent has discovered the entire A section of the police docket, including documents that the applicant was complaining that they have not been discovered. Kuvelile ke kwisigaba sokugqibela njengoba sivelile apho into yokokuba abezotshutshiso kwabavelileyo baveza into yokokubana kukhona kwicandelo A zonke ezithe zabe ziyavezwa okanye uyazinikwa kwelakho icala ngolokuzama ukulungiselela uxoxa. Two, that the National Prosecuting Authority is undertaking to disclose the remainder of the documents. Okwesibini kwavunyelwana into yokokuba abezotshutshiso bayavuma into yokokuthi baza kunika nezokugqibela izinto kufanele uba uyazinikwa ngeliye lokulungiselela uxoxa. Three, that the parties will sit in a round table to discuss which documents ought to be disclosed and which ought not to be disclosed. Okwesithathu kwakhona isivumelwano esithi nizawukhe nihlale phantsi nidibane ngeentloko ubonwe into yokokuba zeziphi izinto uzawuthi ube uyazinikwa ngokwecandelo ke eli ngokwahluka ngokwedokethi. And four, that if parties are not capable of agreeing on the nature of disclosure, that the matter be argued on the 28th March 2025. Kwabonakala into yokokuba emveni kokuba niye naba nalo udliwanondlebe lwengxoxo lokubonisana uba zintoni eninikana zona kwabonakala into yokokuba kusekhona ukuqwalela kwezinto ezithile ongazinikwanga kwavunyelwana ke into yokokuba ngomhla wama-28 kwinyanga kaMatshi nizawuphinda nibuyele kule nkundla. On 28 March 2025, the applicant confirmed that the A and B sections of the police docket were received, except for the audio recordings of the search and seizure process, but it was later clarified that it was disclosed to the applicant by way of a USB flash drive. Ngomhla wama-20 ke kwinyanga kaMatshi kulo nyaka sikuwo kuvelile apha enkundleni into yokokuba icandelo u-A no-B ulinikiwe kodwa kukhona ukuqhwalela ngoba kukho le nto ishicilelweyo yaze yafakwa kwekuhlobo lokuba siyibiza uba yi-USB kuvele loo nto akuba ubuyinikiwe le nxalenye okanye eli candelo liphasi ifakwe kule USB. The only issue which is left for determination is the disclosure of the entire C section of the police docket and the entire military docket of the Dakar Military Police. Eyona nqontsonqa apha neyona nto esibangela ukubana sibe sisaxoxa yindaba yento yokuba ingaba eli candelo lingu-C ulinikiwe ngokupheleleyo kusini na yiloo nto silapho. After hearing arguments on behalf of the parties, judgment was reserved. Kuthe ke emveni koba ndiyivile kwingxoxompikiswano phakathi macala omabini ndaze ndathi ke isigqibo sam ndizawukhe ndisibambe kancinane de kufike olu suku singalo namhlanje. It appears that the respondent in a roundtable discussions requested the applicant to directly make their application for their request of the Dakar military docket to the SCCC. Kuyabonakala ke xa besike ndaphulaphula ingxoxompikiswano into yokokubana besikhe sangena isicelo apho siye saviwa kulaa nkundla siyibiza uba yi-SCCC ngamafutshane. In their response in the letter dated 17 March 2025, the regional head of the SCCU Pretoria, Advocate Mukhatle, said the following. Kuyabonakala kwavela kwakhona into yokokubana kwincwadi ibibhaliwe ngomhla wesi-17 kwinyanga kaMatshi kulo nyaka sikuwo. Qha kulowa uyintloko kulaa nkundla i-SCCU uye waphendula ngolu hlobo lulandelayo. One, that at this stage they are unable to agree to your, in bracket, applicants, close bracket, request because the accused in our case, Nombasa Ntondo Ndlovu, has submitted representations to the National Director of Public Prosecutions and the latter decision is still being awaited. Kuvelile into yokokubana kukwazanga ube kufikelelwe kwakwisivumelwano ngoba inyewe le iye yathunyelwa ke kulowo yintloko kwicandelo labezotshutshiso. And two, once the decision has been taken by the National Director of Public Prosecutions, will be able to advise you regarding our attitude to your request. Emveni kokuba ke bade babe bayalifumana ke mhlawumbi impendulo okanye isigqibo saye lowo uyintloko yabezotshutshiso kuzwelonke, kungoko ke bazawuthi babuye nempendulo ukuba ithini na. Relevant authorities. Section 35(3) of the Constitution provides, open bracket, unquote, I'm sorry, every accused person has a right to a fair trial, which include a right, A, to be informed of the charge with sufficient detail to answer to it, B, to have adequate time and facilities to prepare a defense, and I, to adduce and challenge evidence, close quote. Ngokomgaqosiseko ke xa inkundla iye yachaphula phaya kwisolotya u-35 iyayicacisa phaa into yokokuba amalungelo kammangalelwa ami ngohlobo olunjani. Unelungelo lokokuba zonke iinkcukacha azifumane khona ukuze azokwazi ukuzilungiselela ukuxoxa kwetyala, anikwe nexesha elaneleyo elifanelekileyo khona ukuze azokwazi naye ukuzithethelela ngokupheleleyo. Section 32 of the Constitution provide, and quote, one, everyone has a right to access to A, any information held by the state, and B, any information that is held by another person and that is required for the exercise or protection of any right. Close quote. Kwisolotya lesibini kwakhona elingu-32 kwalapha kule ncwadi yomgaqosiseko naye nomphina umntu uselungelweni lento yokokuba akwazi uzifumana iinkcukacha nokokuba kakade iinkcukacha ezi zisuka kwabezotshutshiso okanye kwezikarhulumente, uselungelweni lokuba umntu azifumane azokwazi ukuzilungiselela uxoxo ityala. Parliament enacted the national legislation, namely the Promotion of Access to Information Act 2 of 2000, in bracket PAIA, close bracket, to give effect to a right declared under Section 32(1), and the following provision is made, unquote, Section 40. The information officer of a public body must refuse a request for access to a record of the body if the record is privileged from production in legal proceedings unless the person entitled to the privilege has waived the privilege. Close quote. Iphinde wacaphula kwakhona kwezomthetho kwizinto ezingqalisisiweyo nangumthetho wepalamente yeli into yokokuba umntu uselungelweni kwakhona into yokokuba azifumane iinkcukacha ezi zaphinda zacatshulwa kwakhona kwisolotya 40, izinto ezifana nezi zinto zoba kukho izinto ezithile eziye zashicilelwa okanye zarekhodwa ngolwasemzini, selungelweni into yokokubana ube nako ukuzifumana ngelinge lokulungiselela. In considering Section 32(1) and Section 35(3) of the Constitution, the following sections of the Constitution must be read in conjunction with them. And quote Section 36(1). The right in the Bill of Rights may be limited only in terms of law of general application to the extent that the limitation is reasonable and justifiable in an open and democratic society based on human dignity, equality, and freedom, taking into account all relevant factors, including A, the nature of the right, B, the importance of the purpose of the limitation, C, the nature and extent of the limitation, D, the relation between the limitation and its purpose, and C, a less restrictive means to achieve the purpose. Kuwo wonke ke la masolotya, usolotya u-36 uyasichazela into yokokuba le nto ihamba ihambe iphelele apho izawuthi ibe iphelela khona. Ithi loo nto inezigaba, kukhona isigaba apho kuzawuthiwa masiyiqwalasele siyibone into yoba ingabe iyathetheleleka na. Inako ukukhululeka na? Ingaba into ekumila kunjani? Izawuhamba apha iphele phi? Ingaba injongo yayo yintoni? Zezi zinto funeka sizijonge kuqala ngaphambi kokuba sibe siyazenza ezi zinto zithethwa ngawo la masebe ahlukeneyo. Section 39 provides, and quote, "When interpreting the Bill of Rights, a court, tribunal, or forum A must promote the values that underlie an open and democratic society based on human dignity, equality, and freedom. B must consider international law, and C may consider foreign law." Kwakhona kwisolotya u-39 kwinqulunqo lwemithetho yamalungelo nakhona funeka siyijonge into yendaba yesidima somntu nokokomthetho ngokwezentlalo ngokupheleleyo kuzwelonke nayo inendawo yayo ecaphulayo ifunisa into yokobana siyinike ingqwalaselo. The Criminal Procedure Act 51 of 1977 also makes provisions meant to assist an accused in preparation of his or her case, and the following provisions are made. And quote, Inkqubo ke yoxoxo izityala zolwaphulomthetho nazo inezinto zayo ezikhankanyayo okanye amasolotya wayo ewakhankanyayo uba zintoni ezifanele uba uyazinikwa lowo ungummangalelwa etyaleni ukuze azokwazi ukuzilungiselela uxoxa ityala. And quote, Section 87(1). An accused may at any stage before any evidence in respect of any particular charge has been led in writing request the prosecution to furnish particulars or further particulars of any matter alleged in the charge, and the court before which a charge is pending may at any time before any evidence is in respect of that charge has been led direct that the particulars or further particulars be delivered to the accused of any matter alleged in the charge, and may, if necessary, adjourn the proceedings in order that such particulars may be delivered. Close quote. Sishwankathela kwisolotya u-87 iyayicacisa into yokuba lowo ke ungumrhanelwa uvumelekile into yokokubana azicele iinkcukacha ngaphambi kokuba abe uyamangalelwa nokumangalelwa lityala nokokunye okubalulekileyo nokokuba ityala usalixoxa akakaligqibi uselungelweni lokuba aphinde aqhubekeke acele ezinye iinkcukacha uba zikhona ezikhoyo ngelinge kwakhona lokulungiselela uxoxa ityala. Also, Section 144 3A, which provides, and quote, "Where an attorney general under Section 75, 121 3B or 122 2 Roman figure 1 arraigns an accused for a summary trial in a superior court, the indictment shall be accompanied by a summary of substantial facts of the case that, in the opinion of the Attorney General, are necessary to inform the accused of the allegations against him and that will not be prejudicial to the administration of justice or the security of the state, as well as a list of the names and address of the witnesses the Attorney General intends calling at the summary trial on behalf of the state." Okunye okubalulekileyo kunye kwelinye isolotya elingu-14 phantsi kwesolotya u-75 iyayichaza into yokokuba ngamafutshane xa umntu ezawuthi alungiselele uxoxa ityala ifana nento yokokuba kube ulinikiwe iphepha elichaza into yobana ityala okanye amatyala ojongene nawo ngawaphi nezityholo ngokupheleleyo khona ukuze uzokwazi ukufumana neenkcukacha uba kukho amagama wabantu abangamangqina bazafuneka bekhona ezo nkcukacha kufanele uba ube uyazinikwa needilesi zabo ukuba zikhona ufanele uba ube uyazinikwa zonke ezi zinto ziqulathe umthetho oqulathiweyo xa sizawuthi sixoxe ityala. The reference to Attorney General and Superior Court in the subsection must be construed to mean the prosecution and the High Court respectively. Zonke ke ezi zinto xa inkundla icaphula iyatsho into yokuba iyavela yonke le nto kwiinkundla eziphakamileyo ngokushiyana kwazo. In National Director of Public Prosecution versus King, 2010, Volume 2, SACR 146 SCA at 151, paragraph 5, the Supreme Court of Appeal stated, and quote, "There is no such thing as perfect justice. A system where an accused person should be shown every scintilla of information that might be useful to his defense, and discovery in criminal cases must also be a compromise." Fairness is not a one-way street, conferring an unlimited right on an accused to demand the most favorable possible treatment, but also requires fairness to the public as represented by the state. This does not mean that the accused's right should be subordinated to the public's interest in the protection and suppression of crime. However, the purpose of a fair trial provision is not to make it impracticable to conduct a prosecution. The fair trial right does not mean a predilection of technical niceties and ingenious legal stratagems, or to encourage preliminary litigation, a pervasive feature of white-collar crime cases in this country. To the contrary, courts should, within the confines of fairness, actively discourage preliminary litigation. Courts should further be aware that persons facing serious charges, and especially minimum sentences, have little inclination to cooperate in a process that may lead to their conviction, and any new procedure can offer opportunities capable of exploitation to obstruct and delay. One can add the tendency of such accused, instead of confronting the charge, of attacking the prosecution. Close quote. Inkundla ke iphinde yacaphula kwakhona kwityala elaliphantse lafana neli, apho ngabezotshutshiso yayingomnye wabantu ke abaye bamangalelwa, kodwa ke ndizawuzama into yoba ndiyishwankathele. Iveza kakhulu indaba yokubaluleka into yokokuba yonke into kufanele uba yenziwe ngokulinganayo, ngobunyani, kungabikho caba kunecala elisindwa kakhulu kunelinye, nanjengokuba sijongile into yoba neemfuno zoluntu zithi xa bebukele bebona, babone into yoba iinkundla zethu zenza le nto ibhaliweyo ngokomgaqo nangokomthetho, akukho cala likhethwayo ngaphezu kwelinye. The Constitutional Court in Shabalala and others versus Attorney General of the Transvaal and another, open bracket CC T23/94 close bracket 1995 ZACC 12, dealing with the same topic, stated that, unquote, ordinarily an accused person should be entitled to have access at least to the statements of prosecution witness, but the prosecution may in particular case be able to justify denial of such access on the grounds that it's not justified for the purpose of a fair trial. What a fair trial might require in a particular case depends on the circumstances, the simplicity of the case, either on the law or on the facts or both, the degree of particularity furnished in the indictment or the summary substantial facts in terms of Section 144 of the Criminal Procedure Act, the particulars furnished pursuant to Section 87 of the Criminal Procedure Act, the details of the charge read with such particulars in the regional and district courts might be such of to justify the denial of such access. The accused may, however, be entitled to have access to the relevant parts of the police docket, even in cases where the particularity furnished might be sufficient to enable the accused to understand the charge against him or her, but in the special circumstance of particular case, it might not enable the defense to prefer its own case sufficiently or to properly exercise its right to adduce and challenge evidence, or to identify witnesses able to contradict the assertions made by the state witnesses, or to obtain evidence which might sufficiently impact upon the credibility and motives of the state witness during cross-examination, or to properly instruct expert witness to adduce evidence which might similarly detract from the probability and the veracity of the version to be deposed to by the state witnesses, or to focus properly on significant matters omitted by the state witness in their depositions, or to properly deal with the significance of matters deposed to by such witnesses in one statement and not in another, or deposed to a statement and not repeated in evidence, or to hesitation, contradiction, and uncertainties manifest in the public statement, but overtaken by confidence and dogmatism in viva voce testimony. Close quote. Incwadi ke yomgaqo-siseko iyazicacisa into yokokuba uselungelweni lokokuba ukwazi ukufumana okanye uzinikwa iinkcukacha zobungqina obufungelweyo ngabo bantu baye bathi kanti bakhona bangamangqina, khona ukuze uzokwazi ukuzilungiselela. Ukuba ube uyabuphikisa ubungqina obuveziweyo phantsi kweemeko ke ezizawuthi zahluke ngokomthetho, nephepha ke okanye incwadi leyo ekuchazelayo ngokupheleleyo into okokubana elona tyala okanye awona matyala ojongene nawo ngawaphi. Zizinto ke ezikufanele uba ube uyazinikwa nangokomgaqosiseko, imiswa ngolo hlobo. Kuqala phaya ezantsi kwezaa nkundla zisezantsi, kwinkundla yenqila, njalo njalo, ube uzifumene zonke ezaa nkcukacha, uzilandele yaye uye uzenzele nakwelakho icala kwizinto ozibonileyo into yokokuba uzawukwenza okanye uyawufaka isicelo somcelimngeni kubungqina ozawube ubunikiwe, kuba uzama ukubonakalisa obakho ngakwelakho icala. Ungayenza ke loo nto ngokuthi ube nawakho amangqina, kungenjalo ube namangqina ozawuthi ube unikwa ithuba apha enkundleni ngethuba lenkqubo yetyala, ukwazi ukuzibuzela imibuzo nawe ngakwelakho icala. The Canadian Supreme Court in R versus Tinchombe, 1991 3 SCR 326, when dealing with the court's obligation to make disclosure to defense, stated that, unquote, "The Crown has a legal duty to disclose all relevant information to the defense. The fruits of the investigation which are in its possession are not the property of the Crown for use in securing a conviction, but the property of the public to be used to ensure that justice is done. The obligation to disclose is subject to the discretion with respect to the withholding of information and to the timing and manner of disclosure. Crown Counsel has a duty to respect the rules of privilege and to protect the identity of informers. The discretion must also be exercised with respect to the relevance of information. The Crown discretion is reviewable by the trial judge, who should be guided by the general principle that the information should not be withheld if there is a reasonable possibility that this will impair the right of the accused to make full answer and defense. The absolute withholding of information which is relevant to the defense can only be justified on the basis of the existence of a legal privilege which excludes the information from disclosure. This privilege is reviewable, however, on the ground that it is not a reasonable limit on the right to make a full answer in defense in a particular case." Close quote. Nakho khona saphinda saqwalasela zikhona namanye amatyala kwinkundla ephakamileyo yezibheno ke, apho nabo bangqinelana nokokuthi ibalulekile indima yokuba umntu azifumane iinkcukacha kwezophando ngokupheleleyo, khona ukuze bazokuqinisekisa into yobulungisa ngokwenene buyenzeka. Kuyo yonke le nto ke kuyafuneka siphinde sikwazi ukunikezela ngakwicala lokokuba siqiniseke uba ingaba yinto ekunyanzelekileyo into yokobana ayinikwe, yinto ezawuhambiselana nale nto azawuthi ayixoxe, singasuki nje sivele simnike kuba kusithiwa siyamnika, kodwa sikwazi ukuyihluza sibone uba imfanele, ayifanelekanga lena abe uyayifumana, nokokubana kakade lowo umelwe ligqwetha amelwe lilo iyasicacisela ke ngokupheleleyo kabanzi le inkundla yishwankathelo. Also in R versus AD 2014 ABQB 164 in bracket C and AL close bracket, still dealing with disclosure, more especially on the aspect of relevance, the following was stated, unquote. Paragraph 42, "Relevance is a critical threshold considering during document disclosure in a criminal trial context. Any document which is not relevant to the charges against Mr. Eddy should not be disclosed. Though many defendants may perhaps seek disclosure of every document in a case, relevant or not, disclosure of irrelevant information can itself constitute an abuse of process." Close quote. Iphinde ke kwakhona kuya kwelinye ityala kwenye yeenkundla eziphakamileyo, iyayicacisa kwakhona indaba yokukhutshwa kwamaphepha okanye kweenkcukacha ezibonakalayo into yokokuba noko zingqamene nale nto singayo. Akuthiwa makusese kukhutshwe kwanto ekhutshwayo eziziinkcukacha nokokuba zisukusincedana nganto, kodwa kwakhona nayo ibethelela kakhulu kukuthi nokokuba siza kwenza ngolo hlobo, masingayenzi into yokucinga uba sizawuphinda sihlukumeze kwale nkqubo ebesifanele uba siyayilandela. United Kingdom House of Lords decision in Regina versus H. 2004 UKHL 3, the following was stated and quotes paragraph 18. Circumstances may arise in which material held by the prosecution and tending to undermine the prosecution or assist the defense cannot be disclosed to defense fully or even at all without the risk of serious prejudice on an important public interest. The public interest most regularly engages that in the effective investigation and prosecution of serious crime, which may involve resort to informers and other cover agents, or the use of scientific or operational techniques, in brackets such as surveillance, close bracket, which cannot be disclosed without exposing the individuals to the risk of personal injury or jeopardizing the success of future operations. In such circumstances, such some derogation from the golden rule of full disclosure may be justified, but such derogation must always be the minimum derogation necessary to protect the public interest in question and must never imperil the overall fairness of the trial. Close quote. Nakwelinye ityala ke langomnyaka ka-2004 apho kwaye kwavuma into yokokubana ibalulekile into yoba siyijonge nemeko eyenzeka phantsi kwayo nayo yonke into yokokubana umntu uzawuthi anikwe iinkcukacha ngokwityala elo, siyiqwalasele uba ingabi yonto ezawuphinda kwayona imoshane ke nenkqubo neemfuno zoluntu ngokunjalo ekuhlaleni kwangakumatyala athile athanda ukuxhomisa amehlo. Ibalulekile ukuba siyiqwalasele nale nto yoba ngokweemfuno zoluntu bazayijonga kanjani na. Ifuna loo nto ke basoloko behlala njalo beyinika iliso elibukhali abo bathe babe bachophele amatyala akumila kunje. Discussion. Section C of the police docket is the investigation diary, which contains record of the investigation process. Eli candelo ke ngoku lingu-C sijongene nalo lilapha edokethini liqulathe iinkcukacha zophando zamapolisa. Section C, inter alia, contains a chronological record of the work done on the case itself as an index or to all statements and documents contained in the case docket. Kwayena ke okanye kwalona eli candelo ke lingu-C liyasicacisela ngokupheleleyo indlela inkqubo yophando eyenziwe ngayo ngokulandelelana kwayo. It further contains instructions to the investigating officer. Kwakhona kukhona nemiyolelo phaya ebhaliweyo enikwa lo kuphanda ityala. The onus is on the respondent to prove why disclosure should be refused. Uxanduva ke lukulowo ujongene netyala into yokokubana kutheni le nto ezawuthi kufanele uba abe uyazinikwa ezi nkcukacha. In Shabalala Supra at paragraph 52, the following was stated, and quote, "In such circumstances, it might be proper to protect the disclosure of witnesses' statements, and the state might succeed in establishing that such a restriction is reasonable, justifiable in an open democratic society based on freedom and equality, and that is necessary and does not negate the essential content of a right to a fair trial. Even in such cases, however, it does not follow that the disclosure of the statements concerned must always be withheld if there is a risk that the accused could not enjoy a fair trial. The fair trial requirement is fundamental. The court in each case would have to exercise a proper discretion, balancing the accused's need for a fair trial against the legitimate interest of the state in enhancing and protecting the ends of justice." Close quote. Kwityala ke apho umangalelwa yayinguShabalala icaphule ke inkundla yayiveza into yokuthi kubalulekile masiyinike ingqwalasela into yokokuba xa kunecandelo elithile mhlawumbi liqulathe iinkcukacha zabo bangabangqina sikhangele siyijonge ngeliso elibukhali into yokokuba ingaba ukhuseleko lwabo lukangakanani na phambi kokuba singasuke sivele sinikezele ngeenkcukacha singakhange siqwalasele uba ingaba inganobungozi kangakanani into yokokubana sibe siyakhupha okanye ezo nkcukacha sibe sizawusuka sizikhuphe. What the above denotes is that the right to disclosure is not absolute. Kodwa ke kule nyewe ingasentla sigqiba kuyicaphula siyabona uba noko akukho bungozi kangako. In bracket C, the National Director of Public Prosecution versus King, close bracket. Ungaske ke uyocaphula kwelaa tyala lingaphambili. Apho ke kwakujongene naye ke intloko le yabezotshutshiso. The basis on which the respondent resists to disclose the entire Decar military docket, which comprises of A, B, and C, is for the fact that the accused Nombasa in that matter has made representation to the National Director of Public Prosecution, and the matter has not yet been finalized. Imbangi yokuba ke lowo wangaphambili ongummangalelwa okanye ongumrhanelwa wayenza esi sicelo kuba efuna zonke ezi nkcukacha uqala ku-A ukuya ku-C wedokethi elo, ingoba wayesafuna ukuzilungiselela nangona ke ingekaphumi impendulo yeso sicelo. In argument, it was further contended by the respondent that the military docket cannot be disclosed at this stage as there are further ongoing investigations. Kuvelile ke kodwa kwingxoxompikiswano into yokokubana eli dokethi lithile sisithetha ngalo khona lapho lalapho ebujongeni okwangoku kusekhona uphando ngokurhangqa lona, yiloo nto singekakwazi ukuyikhupha. What I fail to understand is why was the docket disclosed to the accused in that matter and why the respondent cannot disclose it to the applicant what has already been disclosed to the accused in that matter. Eyona nto ke ngoku isishiya sinomnqa yinto yokokuba bekutheni nedokethi selikwazi ukunikwa okanye likwazi ukukhutshwa likhutshelwa lowo kweliya tyala, kodwa kweli tyala alikwazi uba libe liyaphuma ngoba amabakala athanda ukufana. Neither of the parties enlightened me as to what was disclosed in the military docket to Nombasa, but my understanding of the respondent's position is that they are not refusing to disclose their docket, even though Mr. Lowe tried to contend that it is with another unit in the prosecution, not their unit, and that the applicant will be informed of the state attitudes after the process they are currently undergoing is finalized. Nangona ke kungakhange lizinikwe izizathu ezivakalayo into yokokuba bekutheni ize libe likwazi likhutshwa kwelinye kweli aliphumi, kodwa ke ndiyakuthanda uba ndive ndisabele uba kukhona ayikho into ethi awuzulinikwa kwaphela ngoba zikabikho izizathu ezingatsho. Kusuke nje kwacaciswa ngelithi hayi, eli dokethi alikho kunye nabo kweli labo icandelo. That is understandable looking at the nature of the offense that Nombasa is facing in that matter and that the respondent at this stage wants to guard against interference in the investigation. Iyacacela into yokokubana kusekuninzi kusakufuneka kujongwane nalo kwelinye ityala eliya ngoba kuzawufuneka uba kuthi xa sele kugqityiwe kwenziwa lonke uphando ngokupheleleyo kube kungona kuzawuthi kuthathwe ke isigqibo ngalo eli dokethi ukuba liyaphuma okanye. It is right that the police docket is normally disclosed when investigations are finalized in the matter, unless a further investigation is necessitated, even if the trial has commenced. Ngokwenkqubo ke ndikwaziyo ukuba idokethi eli liye likhutshwe xa sele uphando lugqityiwe ngokupheleleyo ngaphandle kokuba ke mhlawumbi kusekhona izinto ezithile eziqhwalelayo zingekafumaneki, abakwazi ke ngoku ukulikhupha, funeka balibambe de bagqibe uphando. The matter in the SCCC, wherein Nombasa is the accused, was struck from the roll on the 16th January 2024, and it is now a period of approximately a year and 2 months since such decision. Kwelinye kwityala eli besimane sithelekisa ngalo elalivelile khona phaya kulaa nkundla siyibiza uba ngu-SCCC ngamafutshane, laye lachithwa ityala eli ngomhla we-16 kuJanuwari kumnyaka ka-2024. Sithi xa sijonga ixesha sifumanise into yokokubana seyingunyaka ophelileyo. What is holding back the finalization of the representation is unknown at this stage. Esingekakwazi ke kakuhle ke okwakaloku nje zizizathu ezibangele oko. In my considered view, the disclosure of that docket is relevant for the applicant to prepare for a case in full answer and defense, considering the fact that the respondent intends on using Nombasa as a Section 204 witness. Ngokolwam ke ulwazi ngokulandelela ngokomthetho yinto yokokuba kufanelekile abe lowo usifakile isicelo abe uyalinikwa eli dokethi ngelinge lokulungiselela ukuxoxa ityala ngoba nakweli ityala besigqiba kulicaphula liphantse laba namabakala afanayo. No privilege at this stage is claimed by the respondent against disclosure. Pardon? No privilege at this stage is claimed by the respondent against disclosure. Akukho nto ke mhlawumbi kungathiwa apha hayi lo uyenzelwa kuba inguye unamaqithiqithi athile awafumanayo kuyinguye. Akhange kube khona into enjalo engabe mhlawumbi iye yavela. However, it will be illogical to order the state at this stage to disclose that military docket to the applicant, given what is stated above. Okwa kaloku nje ayiyoba yinto ezawuthi ibe iyavakala into okokubana ndibanike umyolelo wabezotshutshisa into yoba mabalikhuphe elo dokethi elo ngenxa yezi zizathu zingasentla besesizikhankanyile. Equally, it will be illogical by not putting the respondent on terms to report on the progress made in the matter without disclosing in full the nature of the investigation that the state needs to embark on, looking at the fact that the matter was struck off the roll since 16 January 2024. Ngokulinganayo ngokunjalo ayizuba yinto nokwebambekayo okanye evakalayo uba ngabana sizawuthi asizubanika nabo ithuba lokuba basichazele ukuba ngexesha elithile nizawube nime ndawoni nophando lwenu kumanxa lindawoni eli dokethi, ingakumbi sisazi into yokokuba bekukhona ukuchithwa kwalo ngomhla we-16 kaJanuwari kunyaka ophelileyo. Ithi loo nto nabo basenoxanduva lokukhawulezisa benze umsebenzi wabo opheleleyo. Therefore, at this stage, no order can be made to either disclose or not disclose the military docket. Ngoko ke okwangoku awukho umyolelo othi mabalikhuphe eli dokethi okanye bangalikhuphi kuba singekayazi nokokuba uphando olu bandawoni nanabo nakakade. The applicant also seeks disclosure of a diary entries, notes of the police and or investigators. Sicelo ke singenile kwakhona sokokubana nanayo nedayari. The respondent is resisting such disclosure based on privilege, confidentiality, and the fact that they are of no relevance to the applicant's fair trial rights. Sicelo ke eso singenile satsho into yokubana zikhona izinto ezibe bumfihlo ezikhoyo ezibhaliweyo ilinge loko kucela uba uzinikwe ezi nkcukacha khona ukuze uzokwazi ukuzilungiselela ngokupheleleyo ukuxoxa ityala. Further, that they do not constitute exculpatory evidence in favor of the applicant and are also not incriminating against the applicant. Kwakhona siyiqwalasele nto yokokuthi akukho zinto mhlawumbi ezizawubangela into yokuba zifumanise uba ngoku nawe uyazicinezela ngezinto ezithile ezibhaliweyo kule dayari. It is as a result that they are not relevant for the applicant in a trial matter. Ngoko ke asiyiboni iyinto engathi uba ibe inokuthi ingenelele kumcimbi wokuxoxwa kwetyala noba ingendawo. In argument, this aspect was not dealt with at length by the parties, and I am not convinced that the applicant made a proper case for such disclosure. Akakhange ke naye lowo umrhanelwa abe unento mhlawumbi yokuthi uye wanokucinzeleka akwenziweyo. Ngoko ke nam andiboni uba zikhona izinto azithethileyo ezizawuphembelela ekuthini ndibe ndiyathi ndinika umyolelo ukuthi makayinikwe idayari. The applicant falls short of explaining how relevant such disclosure is to her case and the effect it will have to her fair trial right. Awukhange ube nazo izizathu ezibambekayo ngokupheleleyo ondinike zona ezizawubangela into yobana ndithi mawuyinikwe le nto yale ncwadi okanye yinto ezawuthi incedisane nawe ekuxoxeni ityala. The applicant in her founding affidavit went tabling factual basis for the disclosure of C section of the police docket averred that one, there's a difference between what was reported in the media about the state's brief and the affidavits disclosed by the state, meaning that there might be a possibility of witnesses changing their statements. It is for that purpose that section C of the docket can clarify that aspect. Eli candelo ke lingu-C lizawuthi licacise ngakumbi kwiingxelo ezithile ezibhaliweyo nokokuthi ngabakhona na amangqina azawuthi asetyenziswe ukunikezela ubungqina kusini. Two, the answer to the circumstances under which Nombasa is made a section 204 witness can be found in section C of the docket. Nakwityala lakhe ke kwakhona uNombasa siyaphinda siyacaphula kwakhona iqulathiwe phaya kwicandelo u-C. Three statements were made long before the docket was opened, some 6 months prior, and such disclosure of section C is relevant to assist the applicant. Why was such done? Okwesithathu kuyabonakala into yobana ubungqina obubhaliweyo nobufungelweyo benziwe ngaphambi kokuba ityala eli libe ithi loo nto ziyakwazi ezaa statements into yoba zikuncedise ekulungiseleleni uxoxa ityala. Four statements are filed in A section out of sequence, and the answer and its relevant can be found in C section. Zii-statement okanye bubungqina obufungelweyo zine kuphinde kwakhona siyobona phaya kwi-section C into yobana sikhona esinye esikhoyo phaya. Five statements which are of no relevance to the applicant's case are disclosed in A section, and the C section is best suited to explain why such statements are in the police docket. Ezihlanu kuzo ziyabonakala into yokokubana azidibenanga kwaphela nento ojongene nayo ii-statements ezihlanu phaya kwezinye ezivezwayo kwi-section C. The content of some statements disclosed is made up entirely of hearsay evidence, is of a single witness with no corroborating evidence, and whether Nombasa made her statement freely and voluntarily. Kuphinde kwavela kwabonakala into yobana sikhona i-statement phayana okanye ubungqina obufungelweyo obenziweyo obungundiva iyawuxhomekeka ke leyo into yokuba ingaba iyawuba bubungqina obamkelekayo kusini na buzawungqinelana nale nto ingundiva. And seven, there is no disclosure of interviews conducted in terms of Section 28 of the National Prosecuting Authority Act. Okwesixhenxe kuyabonakala uba lukho udliwano-ndlebe oluye lwabakhona phakathi kwabezotshutshiso nabo abo bantu okanye loo mntu lowo othile olingqina. The respondent in its answering affidavit averred that, one, the C section of the docket is the investigation diary and does not contain evidence. It contains privilege and confidential information pertaining to the investigation. In the context of the averments made throughout the applicant's affidavit, nowhere is a case made that disclosure of the C section is relevant to the applicant's fair trial rights. Kwakhona apha kweli candelo u-C kuyabonakala into yoba liqulathe kuphela iinkcukacha zophando abukho ubungqina obubonakalayo into okokubana bungabe buphembelela sekutheni ekuxoxweni kwetyala. Two, the entire application is premised on pinpointing what the applicant regards as weaknesses and shortcomings in the state's case. That is not the jurisdictional basis for an application of this nature. The state need only disclose evidence that is material and relevant, and the applicant is not entitled to information that is purely speculative or conjectural. Okunye ndikuqaphileyo into yokokubana esi sicelo siveza kuphela izinto abezotshutshiso abangakwazanga uba babe bayazenza okanye bangakwazanga ukuzithetha ngokwetyala eli abakubeka lona akukho nanye into phaya endiyibonayo into yokokuba ingaba ibe yinyembana netyala ojongene nalo. And three, the B and C section of the docket have no relevance to the applicant's fair trial rights. They do not constitute exculpatory information in favor of the applicant and are also not incriminating against her. Azikho ke neenkcukacha endizibonileyo kweli candelo lingu-C into yokokuba zikhona ezingabe mhlawumbi zibe zicinezela ke lowo ujongene netyala okanye iinkcukacha ezingabe zibe zifanele uba ziyadityaniswa kwingxoxo yetyala. Also, what is important is the undertaking made by Mr. Low on behalf of the respondent on the 20 January 2025 that, unquote, "the stance taken today is in the very best interest of justice and to expedite the matter as best and as fast as we can. I confirm what my learned colleague has said. The plan is to meet within the next 3 weeks in a roundtable discussion as to what can be disclosed and what cannot be disclosed. Even on the B and C sections, although the state is in bracket C close bracket on the side of disclosure, in conclusion, there may be a couple of documents that is not discoverable. But we will decide that on the return date, the court will have a good idea as to what is at issue and what, if anything, close quote. Ungubetshilo ke naye umnumzana uLouw ngomhla wama-20 kuJanuwari lonyaka esithi kubalulekile uba ibe bubulungisa into ityala eli lixoxwe ngokukhawuleza liqaliswe njengoba bebeke banothi banodibene wahlalwa phantsi kwiiveki ezi-3 ezazidlulile. Ngoko ubonile into yokokubana azikho iinkcukacha, zikhona iinkcukacha ezithile ekubonakala into yokokubana azinako ukube zibe ziyafumaneka. Despite this undertaking, when the matter was heard, Mr. Louw was against disclosure of the C section of the docket. Ngaphandle kwayo yonke le nto yoba bekukhe kwavunyelwana, iye yaphambuka kwavela ukuthi kukhona nje ukuchasana nayo le nto yesicelo selicandelo lingu-C. However, on a proper consideration, it is clear that the respondent did not undertake to disclose the entire C section of the docket to the applicant, as the respondent was of the view that there may be documents which are not discoverable. Iye kwavela into yokuba nangona ke bekhe wachasana nayo into yokuba akhuphe icandelo ku-C, kuvelile kokokuthi ebenako ukunikeza lowo ufake isicelo icandelo ku-C kodwa angamniki lonke laa nto iphayana kwelaa candelo lingu-C. In argument, the respondent was criticized for not making a factual basis in their answering affidavit of their refusal to disclose the C section to the applicant. Kodwa ke kwingxoxo ivelile ukuthi ayikho into ebambekayo abayivayo ethi icacisa le mcimbi wokungafuni ukukhutshwa kweli candelo lingu-C. Further, that the argument presented that the statements were obtained in terms of Section 28 of the National Prosecuting Act, which explain why such statements were obtained long before the opening of the police docket, is not stated in their answering affidavit, and therefore such argument is outside court papers. Nangona ke sisazi uba kusolotye u-28 ikhona ingcaciso phaya eye icacisa into okokubana kutheni le nto ngelinye ixesha kuye kungavunyelwana ngokukhupha zonke iinkcukacha. Ngelishwa ke kwimbalelwano yobungqina obufungelweyo ayikhange ibe iyakhankanywa. The respondent explained in the answering affidavit why statements were obtained long before the docket was opened, but for a different reason that what Mr. Louw orally contended. Xa bekubuziwe ke into yokuba ingaba kutheni le nto kukhona ubungqina buye babhalwa bafungelwa ngaphambi kokuba umntu abe uyamangalelwa ngetyala eli, ucacisile ke lowo umele abe sitshutshiswa. What was said in the answering affidavit is the following, unquote. Nantsi ke yona nto eye yacaciswa, uza kuyicaphula ke ijaji ngokunjalo kwayo. Investigations were conducted lawfully prior to registering a police docket at Littleton Police Station in March 2024. Udliwano-ndlebe lwenzekile ke ngokusemthethweni malunga nexesha ke likaMatshi ku-2024. The reason for not registering a docket earlier was because of the sensitivity of the matter and to prevent Sokokuba idokethi libe alikhutshwanga okanye alenziwanga ngokwethuba ibingenxa into yokobana noko le nyewe ithe iyawujongwa yabonwa inyewe nokuxa and to prevent it becoming public knowledge, there causing media and public sensationalization and speculation. Nale ndawo yokokuba ke kuba ngokubisele into caba izawuba ngukwaha yaziwe nguwonke wonke ifanele bayiqwalasele ke nendima ke ye-social media. Once a case is registered on the SAPS CAS system, it become public knowledge. Xa sele liqalile ke ityala ivele isuke nje zibekwa ngakweli cala leziphando ivele ibe yinto eyaziwayo nguwonke wonke. The fact that the docket was not registered immediately is neither irregular or improper, and it happens frequently for various reasons, but mainly to protect the sensitivity of the investigation. Close quote. Eyokokuba ke ibe ifuthelwa likhange kuthiwe aha kwangoko ayinto leyo eqhelileyo ukwenzeka, asiyonto uba mhlawumbi kuthiwe yenziwa kuba ukhethwa lowo ukhethwayo. The applicant contended that statements disclosed in a section of the docket are hearsay in nature, some irrelevant to the applicant's case, Some are of the single witness and no evidence of corroboration supplied. Kuvakele ke ukuthi ezinye iinkcukacha ezivelileyo phaya kwelaa candelo kuthiwa ngundiva namangqina nje, ufumanisa uba lingqina linye, lingqina elizimeleyo, akukho ngqina elilelinye elingqina le nto lithethwa lingqina elinye. In my considered view, these are aspects that can be dealt with by the applicant at the trial stage. Ndicinga uba ke noko leyo into yinto esawuthi sijongane nayo ngelaa xesha xana ityala lizawube ke liyaxoxwa. I failed to find the relevance of the disclosure of the C section on the contention of the applicant. Ukufumana ke indima yokuba indenze ndiyibone uba nantsi eyona nto ezawuba ngoba ndivume into yokuba makanikwe ucandelo u-C. At this stage, admissibility of such evidence plays no role. Okwakaloku nje okwalo mzuzu kweli ixesha noko ubungqina baleyo into abunanto buzawuthi buyenze okanye akukho tshintsho elizawuthi buyenze. Mr. K. Phillips contended that relevancy can be found in the trial within a trial that will be conducted determining the admissibility, and I fully agree with him. Hence, my view that it's an aspect that will be dealt with at trial stage. Umnumzana uPhillips ke utshilo ke wayeveza into yokoba noba silikwangokwa kaloku nje kodwa xa sele siliphethe ityala kuphakathi kuvele into yoba kuzawuba kwityala elizakufuneka lixoxwe phakathi kweli tyala sizabe siyalixoxa, iyakwazi ukwenzeka loo nto leyo uba ivele kunyanzeleke uba siyingqine ngelaa xesha ivela ngalo. Ndiyavumelana naye ke xa sitsho. It is right that the accused must be protected against manipulation of evidence by the state. Phezu kwayo yonke loo nto ummangalelwa okanye umrhanelwa lo iyanyanzeleka uba abe uyakhuseleka ukwenzela into yoba abezotshutshiso bangabi nento abazawuyenza ngokufuna ukuphathaphathana okanye bafune ukugqobhagqobhana nobungqina bukhoyo. To alleviate such fear, a disclosure ought to be made. Loo nto ke bevele wangena nesi sicelo sokuba makazinikwe zonke ezi nkcukacha kuba benoloyiko lokuba mhlawumbi kube khona umntu ozawufuna ugqobagqoba le nto ikhoyo. The fact that the statements are not filed in a chronological manner and out of sequence, because the statement which was, for example, obtained in May is filed before a statement obtained in January, in my view is speculative and it cannot amount to manipulation. Le yokokubana ke iizitetimenti ezi ziye zabekwa ngendlela ethile azabekwa ngokulandelelana kwazo noko asiyonto endingase ndithi loo nto ingabangela into yokokubana sibe nexhala lokuba ubungqina ngathi buqhoshaqhosha kukuyicingela nje leyo. In all disclosed statements, it's only one witness, Nombasa, who made a supplementary statement to a original statement. Nombasa kuphela umntu oye waphinda ngokwenza esinye istatement esongeza kwesi besikade sikhona. No criticism is leveled by the applicant that she changed or adapted her version to suit the state's case. Akukho kugxeka ke okanye ngxaki esizawuthi hayi ukwenze oko kube befuna ukutshintsha ubungqina bakhe okanye ufuna ukuncedisa umbuso kuloo nto. The respondent denies ever making the state's brief available to the media, and it is one of the reason. Sorry, the respondent denies ever making the state's brief available to the media. Kwenzekile ke kwacaba esi statement esi uye wasiveza ke kwimedia. And it is one of the reasons why the docket could not be made open immediately after the witnesses' statements were obtained. Ezinye zesizathu ke zabangela into yokubana idokethi ke lingakwazi uba libe liyavulwa kwangoko ngokukhawuleza. And it was for fear of media publicity, as once the docket is open, it remains in the public domain. Kwakusoyikwa ke into yokokubana uba ngabana kuzawuthi kuvulwa idokethi elo kwangoko sele kukho lo oye wakhupha esi statement asikhuphileyo izawuvela ibe yingxubevange yoluntu ekuhlaleni nabantu abazawufuna ukulixoxa ngendlela yabo kungalandelwanga mgaqo womthetho. The defendant, the applicant, I'm sorry, did not find it important to traverse such an averment. by deposing to a replying affidavit, and as such, it remains an admitted averment on the papers. Yisho ayikwazanga ukubana lowo kanye ibe ngumbhali wabo owobungqobo akwazanga uphinda ngokabhale enye affidavit ezama ukucacisa le nto yenzekileyo. Nombaza is not an accused in this matter, but an accused in the SCCC matter, which is currently struck off the court's roll. UMbasa ke lona akangokumangalelwa kweli tyala okanye akangomrhanelwa kweli, kodwa ebengumrhanelwa kweliya lalaa nkundla siyibiza uba i-SCCC ngamafutshane, apho liye lachithwa khona ke elo tyala lakhe. The respondent concerned that the preamble used in her statement in this matter is gleaned from the provisions of Section 204 of the F Act 51 of 1997. Yokokuba kuzekwe mzekweni kwenza umzekelo ngaye kweli ityala isuka kwelaa solotya lingu-204, apho lithetha ngengqina eliye lajika laba lingqina lezotshutshiso. No threat was made to her and that her statement was made freely and voluntarily. Kwathathwa ke ubungqina obufungelweyo kuye, kwabonakala ke futhi into okokubana kwenziwa oko ekhululekile, kungakhange kube khona naxinzelelo. The respondent further states in their affidavit that it was Nombaza legal representatives who approached the NPA in April 2023 to report the alleged corruption against the applicant. Tshilo ke futhi into yokubana ikwaligqwetha lakhe uMbasa lowo elaye lasondela phaa kulaa ndlu yabezotshutshiso ngoApril 2023 liyochaza ke indima yokokubana umrhanelwa lo abe ujongene nala matyala ajongene nawo namhlanje. The first statement was prepared by her counsel and the investigation team, together with Nombasa and her counsel, went through that statement. Istatement sokuqala esifundiweyo senziwa ligqwetha lakhe kwakunye ke nabo ke bangamagqwetha bamele umrhanelwa lowo. Again, the applicant deemed it fit not to respond to such averment in her replying affidavit. Kwakhona akhange ibe yinto ephendulayo lena kulaa affidavit okanye kowa bungqina bufungelweyo buphendula kubo. Cannot therefore be correct that Nombasa was threatened to make a statement based on the above. Singekwazi ke ukutsho into yokubana uNombasa lo uye wagrogriswa into yoba makenze istatement esikumila kunje. It is also not correct that the circumstance under which Nombasa made a statement as a Section 204 witness can be found in the disclosure of Section C of the police docket. Singekwazi ukutsho ngokuqinisekileyo into yokokubana neemeko azenze phantsi kwaso uNombasa esi statement singatsho sithi ziyavela phaya owabungqina bufungelweyo okanye iiafidavithi ezi ngesilungu zenziweyo. It was further contended by the applicant that there was no disclosure made pertaining to Section 205 applications, and the only reason for such can be found in the C section of the docket. Kuko ke ngokokunye okusivezelayo into yokubana kukhona istatement esingu-205 esivelayo esenziweyo, ngaphandleni kokuba sivela phaya kwelaa candelo lingu-C. The respondent at length in its answering affidavit explained the operations of the Investigating Directorate Against Corruption, IDAC in bracket, which is the unit in the National Prosecuting Authority responsible for the prosecution of the applicant. Iye kwacaca into yokokubana phaya kwelaa candelo kuvelile phaa into yokubana kwenziwa njani xana bezawuthi benze uphando ngakumrhanelwa, ngoba yinto evelileyo phayana kulaa unit yakwa-NPA into yoba kwenziwe njani, kuqalwe phi ngokwenkqubo yokubeka ityala ke kumrhanelwa. Further, that summons issued in terms of Section 28, subsection 6 and subsection 7 of the National Prosecuting Authority Act is akin to a subpoena in terms of Section 204 of Act 51 of 1977. Gqibile ke umcimbi wendaba yamaphepha agunyazisa into yokokubana umntu azokuvela enkundleni phantsi komthetho oqhutywa ucatshulwa. For completeness, I deem it prudent to state the provisions of Section 28, subsection 6 and 7, which makes the following provisions. Unquote 28.6. For the purpose of an investigation, A, the investigating director may summon any person who is believed to be able to furnish any information on the subject of the investigation or to have in his or her possession or under his or her control any book, document, or other object relating to that subject to appear before the investigating director at a time and place specified in the summons to be questioned or to produce that book, document or other object. Intloko ke yesitshutshiso iselungelweni ngokwesolotya u-28 into yoba ikhuphe imbalelwano naye nakuye nomphi na umntu akholelwayo kuye ukuthi angakwazi ukumnika iinkcukacha ngokwenyewe okanye yetyala elithile asalicebayo. B. The investigating director or a person designated by him or her may question that person under oath or affirmation administered by the investigating director and examine or retain for further examination or for safe custody of such book, document, or other object, provided that any person from whom a book or a document has been taken under this section may, as long as it is in the possession of the investigating director, at his or her request be allowed at his or own expense and under the supervision of the investigating director to make copies thereof or to take extracts therefrom at any reasonable time. Ngokomthetho ke kuvumelekile lowo uyintloko yalotshutshiso into yokuba angakwenza ukuthi abe nemibuzo ayibuzayo kuloo mntu lowo efungile, kungenjalo zibhaliwe phantsi ezo nkcukacha zaloo nto afuna ukumnika udliwano-ndlebe ngayo, kodwa babe bephantsi kweliso elibukhali lokuzama ukuhlola into yokokuba ingaba inkqubo isahamba ngokomthetho kusini na. Subsection 7, summons referred to in subsection C shall A. Be in the prescribed form, B. contain particulars of the matter in connection with which the person concerned is required to appear before the investigating director, C. be signed by the investigating director or a person authorized by him or her, and D. be served in the prescribed manner. Baninzi ke abantu abaselungelweni ukuyenza le nto. Kungenzeka le nto buthathu obu bungqina bubhaliwe ngendlela ethile eqingqiweyo okanye ebekiweyo ngokomthetho, kungenjalo iphinde ke ithi ityikitywe ngulowo ozawube eyintloko kwelo candelo ngelo xesha lokuthatha kwakhe ubungqina. Section 205 of Act 51 of 1977 makes the following provision, and quote, "A judge of a high court, a regional court magistrate, or a magistrate may, subject to the provisions of subsection 4 and section 15 of the Regulation of Interception of Communications and Provision of Communication Related Information Act 2002, upon the request of the Director of Public Prosecutions or a public prosecutor authorized thereto in writing by the Director of Public Prosecution, require attendance before him or her or any other judge, regional court magistrate or magistrate for examination by the Director of Public Prosecution or the public prosecutor authorized thereto in writing by the Director of the Public Prosecution of any person who is likely to give material or relevant information as to any alleged offense, whether or not is known by whom the offense was committed." Close quote. Ngokomthetho ke kuvumelekile uqala kwinkundla ke ye-regional court ukuya kwiinkundla zeejaji nakwezi nkundla ke zingezantsi, ukuya ke kwiiofisi ezi zabezotshutshiso naye nomphi na umchopheli wetyala, uba ngabana kukhona iinkcukacha ezithile ezibonakalayo into okokubana zingqamene ngqo nale nto kuthethwa ngayo apha, nokokuba ubungqina bukhona okanye abukabikho, uba kukhona ubani othile onazo iinkcukacha, kuselungelweni lento yokuba ngokwelaa solotya lingu-205 ibhalwe phantsi yonke loo nto yezo nkcukacha zaloo nto yaziwayo, ngelinge lokuba sizawuzama ukwenza uphando emveni koko. What is common in both provisions is that a person can be compelled to make a statement under oath. Eyona nto eqhelekileyo ke kuyo yonke le nto yale nkqubo into yokokuba loo mntu lowo uzawuthi anyanzeleke into yokokuba azonikezela ubungqina apha enkundleni ngomlomo emveni koba enikezele ubungqina obubhaliweyo. The difference is that the National Prosecuting Authority Act gives the investigating director power to summon any person, whereas the Criminal Procedure Act gives the court power to do so at the request of the Director of Public Prosecution or public prosecutor. Okuhle ke kukokokubana abezotshutshiso bayanyanzeleka into yoba bakhuphe imbalelwano ezawuthi ithunyelwe ke kulowo ozawuthi kufuneka azongqina le nto ebeyibhale phantsi ngokomyolelo wentloko yabezotshutshiso. Both provisions are meant to subpoena evidence. Kuzo zombini ke ezi nkqubo zimbini zenzela into yokoba sizokwazi ukubiza ubungqina obu buze apho sikhoyo. It is because of summons served on the applicant that the respondent contended that the applicant could prepare her own index and chronology of the investigations in the matter, and there is no need to disclose the C section of the police docket for such purpose. Ngenxa yokokuba betshilo into yokoba sikwisidingo sobokokwangoku sibe siyazikhupha ezi nkcukacha zilapha kweli candelo u-C, ngoba kaloku lo wayebenikezela iinkcukacha uzawunyanzeleka uba phinde azoyitsho ngomlomo wakhe. The applicant referred this court to standing order of the police pertaining to the docket management, which is the C section of the police docket, which states that one, an investigating diary must be maintained in such a matter that it contains a complete chronological record of all work done in the case. B, serves as an index to all statements and documents contained in the case docket. C, enables an inspecting officer to follow the investigation without difficulty and to satisfy himself or herself that all reasonable steps have been taken to bring the case to the successful conclusion. D, serves as a proper and convenient medium for the convenience of instructions by an inspecting officer or member, as well as requests by a prosecutor to an investigator. E, serves as a reference in court should any aspect of the investigation process be brought into question. G, serves as a cross-reference or supporting document to the investigating officer's pocketbook, in bracket SAPS 206, close bracket, and the vehicle register, SAPS 132B, close bracket, close quote. Xa sijonga ke le nto le dayari ihamba ngolu hlobo: kuqala kube khona idayari kuqala esixelelayo ngokulandelelana uba bekusenzeka ntoni ukuya ku-B, isichazele ukuba iqala kunombolo bani iphele kunombolo bani. U-C isixelele into yokokuba lo uligosa yintoni ekuye kwafuneka bayilandele ngokweenkcukacha. U-D ngokunjalo yenye inkqubo esibonisa into yokokuba nantsi into ebefana uba ibe iyalandelwa uyowugqala ke ekugqibeleni phaa ku-G apho izasibonisa into yoba yonke le nto ibhaliweyo ngasentla ithathwe phi, isukele phi. The main contention by the applicant, on a proper understanding of the applicant case, is not to challenge the conduct of the investigation in toto, but for the fact of the sequence of statements and chronology. Kuyo yonke le nto ngendlela ethi yenze ngayo ke asizami ukuba sithi sizawukwenza umcelimngeni kulo uphanda ityala, kodwa ithi incedisane nokusebenzisana ngokubona uba iqale phi le nto ngokulandelelana. The court in Panayiotou, spelled Panayiotou versus the state and others, 2016 ZACP HC 50, when dealing with this aspect, stated that at paragraph 34, "I have already referred to the correspondence addressed to the second respondent in which the applicant sought disclosure of the C section of the case docket. As indicated, the reasons for seeking access are set out in some detail. The correspondence patently refers to the fact that the applicant intends to challenge the conduct of the investigation from its outset in order to establish that evidence allegedly implicating him is, by reason of the manner in which it was obtained, to be excluded at trial. In setting this out in the correspondence, the applicant has, in my view, signaled an intention to bring into question aspect of the police investigation. The merits of the challenge is, of course, a matter for the trial court. In the context of a request for access to the C section of the docket, however, it must be accepted that the applicant has set out, at least prima facie, an entitlement to such access on the basis that it is required in order for him to be able to adduce and challenge evidence to be presented at trial. In the absence of a justified ground of non-disclosure raised by the second respondent, the principle in Shabalala must apply, and accordingly, in my view, access to the C section of the investigation docket ought to be granted." Close quote. Inkundla ke ngoku iphinde yacaphula kumanye amatyala ndicinga mabini. afanayo nalana anikezela nawo izizathu zokuba kwakutheni ze babe nesicelo sento yoba bacela icandelo elithile apha ke kwidokethi elo, babe becacisa ke nabo izizathu zabo into yoba okokuqala indlela umphandityala lo aqhube ngayo okanye ayiqhube ngayo inyewe yokuphanda nendlela ke iinkcukacha ezi eziye zabe ziyathathwa ngayo, nokokuthi banoselungelweni lokuba bakwazi ukungenelela afumane naye iinkcukacha, nokokuthi ziintoni mhlawumbi ezingekhoyo apha etyaleni ezizawufunisa into yokuba sizazi uba zikhona into ezingekhoyo ngokuthi sikwazi ukungena sifumane kwezi nkcukacha zeli candelo lengosi. In casu, the applicant adopted a different approach and only raised an issue of the statement filed out of sequence. In casu, the applicant adopted a different approach and only raised an issue of the statement filed out of sequence. Kwelinye ke ityala nalo elifanayo neli apho yena umphamelwa waye waveza enye imbono kwindima yokuba abe ungaphakathi emvalelweni. The applicant does not state that the disclosure of the C-section is meant to assist her to adduce and challenge evidence to be presented at trial. Azange aveze ke into yokokubana ingaba ukufumana kwakhe eli candelo lingusi lizawuthi lincedisane njani nokuxoxa kwakhe ityala. Issues pertaining to evidence of a single witness as already stated, cautionary rules, corroborative evidence, hearsay evidence, relevancy of evidence relied upon, expert opinion not provided by a qualified expert, admissibility of evidence, and the issue of search procedures. Those are issues in my considered view that can be dealt by the applicant in a trial matter and have no relevance at this stage. Zizinto ke ezithile ezimbalwa kuye kufuneka zivele xa umntu esenza isicelo sokucela icandelo elithile idokethi elo, umzekelo ubungqina nezinto ezingqinelanayo ngokobungqina kwidokethi elo, undiva mhlawumbi kukhona abantu abathile abazingcali abazingcaphephe abazawuthi baveze ubungqina obuthile, njalo njalo. Zizinto ezikumila kulolo hlobo eziye zibangela into yobana inkundla ikwazi ukufikeleleka ekuqondeni uba kutheni le nto kubalulekile uba makunikwe umntu icandelo C. Section 27 of the National Prosecuting Authority Act provides protection against changing statement by witnesses and or anything suspicious done in investigation of the case and makes the following provision, unquote. Ngokwesolonyaka okanye kwicandelo labo abezotshutshiso, ikhona indawo apho siye sivezelwe khona kuyo ukubaluleka kokukhuseleka kwamangqina. If any person has reasonable grounds to suspect that a specified offense has been or is being committed or that an attempt has been or is being made to commit such an offense, he or she may report the matter in question to the head of the investigating directorate by means of an affidavit or affirmed declaration specify A, the nature of the suspicion, B, the grounds on which suspicion is based, and all other relevant information known to the declarant. Close quote. Ukuba ngabana kukhona ke mhlawumbi kubonakala into yokuba kubakhona ubungozi obuthile ngakwingqina elo, uxanduva ke luye lufuneka into yokokubana lowo ongagaxeleka kwinto enjalo abe unengxelo ayibhalayo ayinike lowo ungumphandi, kungenjalo abe nobungqina abufungeleyo abubhale phantsi aqinisekise into yokokubana buye buhambe buyokufika ke kulowo uphandayo. When the applicant was served with the indictment, she was also served with the summary of substantial facts in terms of section 144, subsection 3A of Act 51 of 1977, which details the alleged commission of the offences she's arraigned with. Ngethuba ke umrhanelwa wayenikwa ukwaziswa ngamatyala ajongene nawo, wanikwa ke iphepha elibhaliweyo into yokokubana amatyala azawuthi ajongane nawo ngawaphi, kwakunye nje nentlanganisela ngokufutshane wamabakala okokubana kwenzeke ntoni sezibona senikwa eli phepha likhankanya amatyala ajongene nawo. This is meant to equip the applicant of the type of case the state is going to present against her, for her to prepare her defense and to adduce and challenge evidence. Yonke ke le nto yenzelwa into yokokuba akwazi ukuzilungiselela yena umrhanelwa xa kuzawuthi kufikelele ityala lokokuba makaxoxe. The applicant is further afforded an opportunity to do so by the provisions of Section 87 of Act 51 of 1977, a right which the applicant still has to exercise. Kwelaa solotya ke lingu-section 87 kulapho zivelayo khona iinkcukacha zayo le nkqubo. Ndizawutsho ke ndithi umrhanelwa lo uzinikiwe zonke kwezi zigaba zeli. In Wolf versus S, in bracket 16/2022, close bracket 2023, ZA ECQB HC 62, at paragraph 24, 25, the following was stated, unquote, 24. What remains a challenge is to resolve situations such as the present, where access to document is based on their perceived helpfulness or relevance to the defense. A useful exposition of the applicable principle is contained in the judgment of Hussein J. in this division in the Panaitoi. That case also considered the implications of both Shabalala and King for access to the B and C sections of the case docket. The learned judge applied what may be reformulated as the following test, which I intend to apply in determining the matter. 1, has the applicant established prima facie facts which point to the contents of B and C of the case docket as being relevant in a sense required by the King matter? A, if not, access to the document should be refused. 2, if so, is there a justified ground for non-disclosure raised by the state? A, if not, access to the document should be ordered. Close quote. Kukhona ke namanye amatyala aphinde wawaveza athi aphantsi afana nalana apho ke kuye kwathethwa ngento yokokuba masiqale sijonge isisombululo, sijonge into yokokubana umntu unikiwe na ithuba lokokuba akwazi ukufumana iinkcukacha azifunayo. Ingaba ezi nkcukacha zingqamene okanye ziyadibana kule nto yokubana ezawuzilungiselela ukuzithethelela? Zintoni mhlawumbi izinto ezizawubanga into yobana zibe ziyamfaka okanye ziyamtyhola ngokwetyala eli? Ithi loo nto sawusoloko sizifumana phaa kwicandelo ku-C no-D wedokethe elo. Ingaba bukhona na ubutyala obungathi kanti bukhona, nokokuthi ngowuphi umhlaba esingatsho kuwo sithi nanku umhlaba esinawo osibangela into yoba singafuni okanye sale ukumnika eli candelo lingu-C? Paragraph 25, with reference to the first leg, it is apparent that the notion of litigation privilege in criminal cases, notwithstanding its limitation by Shabalala, still extend to irrelevant documents of information, close quote. Phinde wacaphula ke kwakhona kwelinye ityala apho umavudelwa naye ibinguShabalala nesigqibo sasithathiwe ngelo xesha. The court must guard against the risks that may lead to impeding the applicant's case and the acts of proper administration of justice. Inkundla funeka igade ke kakhulu indima yenkqubo ngokomgaqo wezobulungisa. The applicant failed to show the risk of such impediment in my considered view and failed to establish a prima facie facts which indicates the relevance of the disclosure of the C section of the police docket. Ngokwembono yam lowo ke befake isicelo akabonakalisanga amabakala apheleleyo into yokokubana nazi izizathu ezibambekayo ezifuna into yoba ndifune eli candelo, yaye ke awekho namabakala endiwafumeneyo okanye awafakileyo azawundibangela into yokokuba ndijike ndisivume esi sicelo. Order. In the result, the following order is made. 1, Nantsi ke into endiyithathele isigqibo, ndinika lo myolelo ulandelayo. Okokuqala, the respondent is ordered to provide the applicant with progress report on the representations made by Nombaza Ntsondwa Ndlovu in the Pretoria Specialized Crimes Court. Kufuneka ke bakunike zonke iinkcukacha ngokuphathelele lityala likaNomsa phaya kulaa nkundla siyibiza uba yi-SPC ngamafutshane. Pertaining to the Dika Military Police docket case number 07/11/2017. Yonke laa nto iqulathe kwelaa dokethi ine-case nombolo njalo njalo izawufuneka lunikile. Two, application for the disclosure of C section in bracket investigation diary close bracket of the police docket case number Littleton 176/03/24 in this matter to the applicant is hereby refused. Kwesibini, ngokwecandelo le-C, abazokwazi uba bakunike ezaa nkcukacha zikwelaa dokethi kube kuye kuyagqitywa. That will be all. Nice and easy. Yes, Mr. Law. My lord, may I approach my Mr. Edward? Lordship, bear with us. Yes. Should I take an adjournment? My lord, Lord, I just conferred with Mr. Lowe regarding the proposition of moving forward with moving the pre-trial now. That wasn't foreshadowed, my lord. We're not I can't hear you, Mr. Law. Sorry, my lord. I can't hear you. Sorry, my lord. My apologies. I've had the same problem this morning listening to the judgment. The acoustics aren't as good as we may think they are. My lord, as far as moving the pre-trial ahead now, which is what my friend conferred with me on, we're not in a position to move a pre-trial Today. today. Was it the arrangement? No, it wasn't. Yes. It wasn't foreshadowed and arranged. Yeah, you can set another date, but I've made an order that you be informed of the progress in the Nombasa matter Yes, my lord. within 30 days. I don't know, are you going to wait for the lapse of 30 days and then arrange the date for a pre-trial or what? My lord, I would have to take an instruction, my lord, and that would be ideal to do right now, what we're likely to do. Could I ask your lordship just to wait on me to confer with my Yeah, I'll stand down. Will you stand I'll up? stand, yeah. Yes, lordship. Court adjourns. Mzamo. Mabini Yesuko. Mabini mfundisi. Njani? So